ГӀазкхий, оьрсий, хӀун башхалла ю царна юккъахь? Вайна-м цхьа а башхалла яц, вайна-м уьш берриш цхьа гӀазкхий бара. Делахь хьо жима кӀоргене кховдаволуш башхалла ю цигахь. Вай тахана цхьа Ӏилмане кхийдар дац кӀоргене, и гӀазкхий бохуш долу дош мичара даьлли, уьш шаьш мичара бевлли, уьш ма къам дац. Иштта Кавказ агӀора хьабаьхкина и нах дой хьуна. Юха цхьа хан-зама дӀаяьлча-м шайн шорбелла ярташна охьа ма хевшина и нах. Ткъа кхин цхьа зама дӀаяьлча, гӀала йина кхузахь тахана хӀара вай дехаш долу Соьлжа-ГӀала, Грозная крепость аьлла гӀала ма йоьттиний кхузахь, тӀаккха оцу гӀалахь Ӏаш болчарах аьлла нохчаша, гӀалара гӀазкхий, гӀала-гӀазкхий. Гуттар тоьлла ку ду хаьий шуна, цхьа дукха деха хӀума ду хӀара дийца, делахь оьрсий, русский, гӀазкхий, казак, русский язык, оьрсийн мотт аьлла, шен-шен меттахь и дешнаш дӀа а нисдина вай нийса бийцича нохчийн мотт дика хир дара-кх.